kord seitsme mäe ja seitsme jõe taga väikeses metsatalus tilluke tüdruk Pääsu. Pääsu oli kogu pere poolt väga hoitud ja armastatud väike päikseline särasilm. Tüdruku ema ja vanaema armastasid tema trullakaid käsi ja jalgu ja tervisest pakatavaid pruntis põsekes. Nad küpsetasid, keetsid ja olid õnnega koos, kui tütreke isukalt sõin. Veel õnnelikumad, kui isa küsis. Isa ja vanaisa olid vaimustusest virtsu uudisimust ja vahel väga väsitavatest miks küsimustest. Aga Pääsule endale meeldis hoopis aasal jalutada, kus ta sai mõnusalt linde, liblikaid ja teisi putukaid jälgida. Üle kõige armastas ta hüppata, joosta ja jäljendada neid imearmseid tillukesi olemusi. Küll aga ei õnnestunud seda alati hästi, sest ikka ja jälle komistas ta oma trullakatel jalgadel ja maandus potsatades murule. Tänagi kiirustas ta õue, sest päästmist vajas tuppa eksinud sipelgas. Pääsu silkas palja jalu trepist alla murule. Viimasel astmel takerdus vasaku jala varvas parema jala kanna taha ja kõhuli ta oligi. Peopessa õrnalt surutud sipelgaga käsi kõrgel peakohal. Ta avas peo ja sipelgas võdis välgu kiirusel muru sisse. Korraga märkas tüdruk teist sipelgat tale järgnemas. Ja siis kolmandat ja siis neljandat ja siis veel ja veel ja veel. Ta heitis mugavalt murule, et neid silmitseda. Kuid kaua ei suutnud ta neid jälgida, sest palju põnevam oleks sipelgaid ju ise järele teha. Pääsu ajas ennast püsti ja sibas sipelgatega kaasa. Neid mutukaid ta tundis. Papa oli talle jutustanud töökatest mesilastest.
kes laste jaoks mett korjavad. Pääsud otsa seemale, et ohutus kauguses nende askeldamisele kaasa elada, ise kätega nagu tiibadega kaasa lehitades. Aga ühtäkki, oi, ilus kirju liblikas laskus pääsu kleidi varrukale. Hinge kinni pidades imetles ta iludustama kleidi ja palus, et ta kohe ära ei lendaks. Kange tahtmine oli käsi sirutada ja teda paitada, aga liblikas oli juba läinud. Pääsu salaunistus oli, et temagi sama kergelt ja õhuliselt oskaks ühel hetkel tantsida. Ta sulges unistades silmad ja kujutles, kuidas ta liblika kombel õrnalt läbi õhu hõllib. Sest seal võivad sõita koleda mürinaga autod, mis ajavad paha tossu välja.
ajalisel issi ja papa suured traktorid ning aruharva hobused. Võis sinna väga kergelt sisse kukkuda. Pääsuarvas teadvad ka seda, et kõike peaks tegelikult ohtima teha, kui sa oled väga tähelepanelik ja väga ettevaatlik. Pääsu, kus sa oled? Kas sa süüa tahaksid? Kaikus toa juurest mamma here hääl. Siin! Ei! Mul ei ole kõht tühi! Hõikas pääsu vastu ja tatses varksi, majas ilmas pidades, et papa mamma tema plaani ei rikuks, otse joones tiigi äärde. Tiigi ääres krooksusid vahvad konnaklõpid, kes sunnistades oma beebide väikeste kulleste eest hoolt kantsid. Pääsu seadis end tiigi kaldal mugavalt sisse, et jalad oleks kuivas ja kukkumisohtu ei oleks. Hirmus tahtmine oli enese peegelpilti piiluda, kuid pääsu teadis, et siis saavad jalad märjaks ning mamma ja papa hakkavad riigel. Seega istus ta vagusi tiigi servale ja piilus kõrkjate vahelt konnade toimetamist. Järsku kargasid konnad nii naljakalt tiigi kaldale, nagu papa valmistatud nöörinukk puratiinu. Pääsu astus paar sammu kaugemale, et konnadega kaasa karelda. Nii lõbus, aga samas ka väsitav, mõtles tüdruk murule puhkama maandudes. Thank you.
kes liuglesid nagu iluuisutajad, ikka piuh ühele ja piuh teisele poole tiiki. Ta kujutas ette, kuidas oleks ise olla see iluuisutaja. Kes mamma jutu järgi beebisid tõid. Pääsu hiilis vaikselt tiigi kaldele, et toone kurgesid lähemalt vaadata. Mõeldes, et ehk õnnestub seda neid ise küsida. Kuredaga seisid majesteetlikult ühel jalal ja jälgisid pingsalt konnade liikumist. Pääsu tõusis ka ühele jalale ja mõtles, no, kes jaksab kauem?
Aulakese vist täis mõnud, sest kurg püüdis konna noka vahele ja tõusis õhku. Teised kured ajas pääsu plaksutades ise liigi kaidalt lendu, et see tema sõpru ei kindlutaks. Järsku meenus pääsule, et tal oli ju mingi muu tegevus pooleli. Ja tüdruk sivas ruttu toa poole. Emme issi tagasi tuleku ajaks oleks parem kodus olla, et vanemad ei hakkaks muretsima. Pääsu oli kuulnud kunagi mammat rääkimas, kuidas muretsemise ajal närvid otsa võivad lõppeda. Ja mamma häälest oli aru saada, et see on kõike muud kui hea. Pääsu pani suure jooksuga peenrama kaudu punuma, sest sealt oli toa juurde kõige otsem tee. Valgetele liblikatele just kapsavao kohal trallitada meeldib. Ta oli mammaga koos siin kapsausse korjamas käinud. Kapsaussid ei olnud aga miskit muud kui liblikate beebid. Ja need olid ka ainsad beebid, mida kapsalehe alt leida võib. Ema jutt, et kapsalehe alt võib päris beebilapsi leida, on pääsu arvates sama veider ja naljakas, kui kure jutudki. Pääsu kalpses vao vahele kapsapäid muurima, et äkki leiab mõne kapsaussi. Seal need ilusad helerohelised nunnud roomasidki, üks ja teine ja kolmas. Thank you.
kussi ei ole, sest need näivad kapse rautlikud. Kapsesti pärast ei peaks ta üldse nii palju muretsema. Augu kõrvalt jääb ju terveks. Ja tervest kohast saab mamma alati kapsasuppi keeta. Ühtekki meenus Virtsule, et ta pidi ju koju kiirustama. Pääsu kargas püsti ja rippas 1004 üle Aasa maja pool. Korraga avastas Pääsu, et ta pole täna nii palju kukkunud kui tavaliselt. Ta kohmakad käed ei tundunud enam nii kohmakad ja jalad nii puised. Need takerdusid alati millegi taha. Tema tants lindikatega polnud enam nii kohmakas kui varem, sest tema armsad sõbrad, putukad ja mutukad, olid aidanud Pääsul tema kohmakusest üle saada. Pääsu teadis nüüd, et alates tänasest hakkab ta iga päev koos sõpradega harjutama Aasal, põllul, tiigi ääres ja isegi kartuli vagude vahel. Et ühel päeval võiks tema unistus täide minna. Unistus kauni ja õhkõrna lindika kombel tantsida, nagu mets kuningriigi haldes.